أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، قال رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين، آمين. فإن قلت فبين لنا أولا حكم الحرام والشبهة وحدهما. فأقول لعمر الله لقد أشبعنا القول فيه في أسرار معاملات الدين، وذكرنا له كتابا مفردا في كتاب الإحياء، لكننا نشير إلى كلمات مفردة بحيث تصل إلى فهم الضعيف المبتدئ، إذ مقصود هذا الكتاب أن ينتفع به المبتدئ في العبادة ويعين الطالب. Situ jua kah? Imam Ghazali berkata, andai kata engkau bertanya, jelaskanlah kepada kami mula-mula hukum-hukum harta yang haram dan syubhat dan batas keduanya. Maka aku menjawab, demi Allah, sesungguhnya sudah aku puaskan perkataanku padanya di dalam kitab Asrar Muamalatiddin, dan aku menyebutkan baginya akan satu kitab yang khusus di dalam Al-Ihya. Tetapi di sini aku cuma memberikan bayangan kepada beberapa kata yang khusus dengan sekira-kira dapat sampai kata-kataku itu, kalimat itu, kepada utaknya orang yang dhaif, lagi orang yang baru belajar. Karena tujuan kitab ini supaya dapat diambil manfaat oleh orang yang baru belajar, orang yang baru memulai pada ibadah kepada Allah, dan menolonglah ia ini kitab akan orang yang menuntut. قال بعض العلماء: كل ما تيقنت كونه ملكا للغير منهيا عنه في الشرع فهو حرام محض. وأما إذا لم يكن لك يقين بذلك، ولكن يغلب على ظنك أنه كذلك، فهو شبهة. Sebahagian ulama berkata, tiap-tiap benda yang engkau yakin keadaannya itu kepunyaan orang lain, hukum menegah daripadanya, maka haramlah ia semata-mata. Adapun apabila engkau tidak mempunyai keyakinan dengan yang demikian itu, tetapi ada di dalam sangkaan engkau bahwa yang demikian itu adalah milik orang lain yang ditegah pada hukum, cuma ragu-ragu, maka itu namanya syubhat. Berkata lagi yang lain, بل الحرام المحض ما يكون به علم أو غالب ظن، لأن غلبة الظن منا تجري مجرى العلم في كثير من الأحكام. Bermula haram yang 100% itu, yaitu yang kita ketahui akan haramnya, atawa rasa-rasa di hati itu haram. Karena pangrasaan hati itu sama lawan pengetahuan jua di dalam kebanyakan daripada hukum. فأما إذا تساوت الأمارتان حتى تبقى شاكا لا يكون لأحدهما ترجيح عندك، فذلك شبهة. Adapun apabila bersamaan dua tanda, tanda haram dan tanda syubhat, sehingga engkau itu ragu-ragu, tidak ada bagi salah satu dari keduanya itu lebih pada perasaan engkau, maka yang demikian itu dinamakan syubhat. يشبه أنه حلال ويشبه أنه حرام. Artinya, boleh jadi halal, boleh jadi haram. فاشتبه أمره عليك والتبس حاله. Maka itulah yang disebut samar ngarannya, belum jelas lawan kita. ثم الامتناع عن الذي هو حرام محض حتم واجب. Kemudian kalau haramnya nyata, itu kita itu menjauhkan diri daripadanya itu wajib babanaran. Kadada tatawarannya. وعن الذي هو شبهة تقوى وورع. Adapun meninggalakan yang ragu-ragu, yang syubhat, itu karena takutan dan karena berhati-hati. Ya kan? Kada tahu pang itu. Haram kah halal kah? Musti haram, lantaran ada takutannya, ada takwanya, ada bahati-hatinya, lalu kada mengambil. Mun handak tahu nitu batakun lawan urang alim fikih dulu. Bukahnya ka fikih kawa tah. Napa ujar fikih? Fikih itu lalu ampat ai mazhab. Ha, lalu luas ai furu' ngarannya itu. Hadza aulal qaulain indana. Fa in qila fama taqul fi qabuli jawaiz salatin fi hadzal zaman, fa'lam annal ulama ikhtalafu fihi. Faqala qaumun kullu ma la yutayaqqanu annahu haramun falahu akhdhuhu. Wa qala akharun la yahillu an ya'khudha ma la yatahaqqaqu annahu halalun. Li'anna al-aghlaba fi hadzal asri ala amwali salatin al-haram. Wal halalu fi aidihim ma'dumun aw azizun. Jika engkau bertanya, maka apakah jawaban engkau, hai Imam Ghazali, pada hukum menerima pemberian sultan di zaman sekarang? Ketahuilah bahwa ulama kita ikhtilaf padanya. Sebahagian berkata, setiap yang tidak diyakinkan bahwa haramnya, maka boleh diambil. Ada lagi berpendapat, tidak halal mengambil sesuatu yang tidak diyakinkan halalnya. Karena bahwasanya kebanyakan di masa sekarang ini, atas harta-harta sultan itu adalah haram. Yang halal di tangan mereka itu adalah sangat sedikit. Qala qaumun inna silati salatin tahillu lil ghani wal faqir idza lam yatahaqqaq annaha haramun wa innamat tabi'atu 'alal mu'ti. Ada lagi berpendapat ulama kita bahwasanya pemberian-pemberian sultan itu boleh, baik nang menerima itu orang sugih maupun orang susah, apabila tidak diyakinkan haramnya. Hanya saja dosa itu terserah lawan urang nang mambari. Qalu li anna Nabiya sallallahu alaihi wasallam qabila hadiyatal Muqawqisi malikil Iskandariyah. Dalilnya karena junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam menerima ia akan hadiah daripada Raja Muqawqis, yaitu Raja Iskandariyah. Wastaqrada minal yahud ma'a qaulillah subhanahu akaluna lis-suhti. Dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lagi artinya minta utangi daripada Yahudi. Padahal Tuhan sudah mengatakan dalam Quran bahwa Yahudi itu tidak ada lain daripada haram pamakannya. Qalu wa qad atrafa jama'atun minas sahabah ayyama dhalamah wa akhadhu minhum. Banyak sahabat-sahabat bagaul urang itu dibari, mau aja menerima. Faminhum Abu Hurairah wa Ibnu Abbas wa Ibnu Umar wa ghairuhum ridwanullah alaihim ajma'in. Qala akharun la yahillu min amwalihim syai'un li ghanin wala li faqirin idh hum mausumuna bidh-dhulmi wal ghalibu ala malihim as-suht wal haram wal hukmu lil ghalib fa yalzamul ijtinab. Di kaul nang kadua kada bulih menerimanya. Qala akharun ma la yutayaqqanu annahu haram fa huwa halal lil faqir dunal ghani. Ada lagi yang berpendapat apabila tidak diyakinkan haramnya maka bulih maambil urang nang susah haja. Mun urang sugih jangan. Illa an ya'lamal faqiru anna dzalika ainul ghasabi. Kecuali urang fakir tu tahu itu memang harta cuntanan. Falaisa lahu an ya'khudhahu, kecuali kada bulih diambil. Bulih jua maambil illa liyaruddahu ala maliki, dikembalikan kepada yang punya. Wala haraja 'alal faqir an ya'khudha min amwali sultan li annaha in kanat milka sultan fa a'tal faqir falahu akhdhu bila raibin. Dan tidak ada dosa kepada orang susah mengambil daripada pemberian mereka. Apabila itu adalah memang miliknya, maka artinya si urang susah tadi bulih maambil kada ragu-ragu. Wa in kanat min fai'in aw khirajin aw usyrin, jikalau adalah harta itu daripada fai'in, artinya harta fai', ya kan? Atawa daripada hasil-hasil bumi, aw usyrin, atau hasil daripada seper-seper itu, falil fakir fihi haqqun, maka orang fakir ada jua bisi hak di situ. Wa kadzalika li ahlil ilmi. Selain daripada orang fakir, orang penuntut ilmu pun ada hak di sana. Qala Ali bin Abi Thalib radhiyallahu anhu, "Man dakhala al-Islam tha'i'an wa qara'a al-Qur'ana dhahiran, falahu fi baiti malil muslimina kulla sanatin mi'ata dirham." Siapa masuk agama Islam hal keadaannya taat, artinya kada dipaksa tu. Membaca Quran pulang iya bisa, maka baginya ada bisi harta daripada malil muslimin itu tadi setiap setahunnya 200 dirham, gitunya. Ruwiya pulang mi'ata dinar, ada yang mengatakan 200 paun. Illam ya'khudha fid dunya akhadha fil akhirah. Lamun dunia kada diambilnya, kena di akhirat aja. وإذا كان كذلك فالفقير والعالم يأخذان من حقهما. Apabila sudah demikian, maka orang yang fakir dan orang yang alim boleh mengambil haknya. قالوا وإذا كان المال مختلطا بمال مغصوب لا يمكن تمييزه أو غصبا لا يمكن رده على صاحبه وذريته فلا مخلص للسلطان إلا أن يتصدق به. Apabila harta itu bercampur dengan yang rampasan dan kada kawa dipisah-pisah, atau rampasan kada kawa dibulikakan kepada ampunnya atau zuriat ampunnya itu, maka tidak adalah tempat kelepasan bagi sultan itu kecuali dibalikan habis. وما كان الله ليأمره بالصدقة على الفقير وينهى, apa? نهى ينهى, ya kan? وينهى الفقير عن قبولها أو يأذن للفقير في القبول وعليه حرام. فإذا للفقير أن يأخذ إلا عين الغصب والحرام. Boleh orang fakir mengambil kecuali nyata-nyata haramnya. فليس له أخذه, itu kada boleh. وهذه المسائل لا يمكن الفتوى فيها إلا ببسط وشقيق أو تشقيق. Ini masalah adalah tidak bisa difetwaakan padanya kecuali mahajatakan dulu, artinya keterangan-keterangan yang luas serta ngalih ini. واستيعاب القول فيها يخرج عن المقصود من الكتاب. فإن أردت معرفتها فطالع كتاب الحلال والحرام من كتاب إحياء علوم الدين الذي صنفناه تجده مشروحا مبينا إن شاء الله تعالى. وإن قيل فما تقول في صلة أهل السوق وغيرهم، هل يلزم ردها أو البحث عنها؟ وقد علمت مجازفتهم وقلة نظرهم في معاملتهم، وكذلك صلة الإخوان. Apabila ada pertanyaan lagi yang kedua, bagaimanakah jawaban engkau, hai Imam Ghazali, pada pemberian-pemberian orang-orang nang berdagang di pasar atawa seumpamanya? Apakah kita itu membulikakan bariannya orang dagang, atawa kita itihi dulu, kita bahas dulu? Sedangkan sudah dikenal bahwa orang-orang dagang itu tadi banyak mempergampang masalah muamalahnya, bahkan kada memikirakan halal haramnya. Bagaimana kalau mereka itu memberi tapih dan sebagainya? Dan sedemikianlah artinya pemberian saudara-saudara sama saudara. فالجواب, jawabannya, أنه إذا كان ظاهر الإنسان الصلاح والستر فلا حرج عليك بقبول صلته وصدقته ولا يلزم البحث. Apabila dilihat zahirnya manusia itu bagus, maka kada berdosa kita menerima pemberiannya dan sedekahnya. Dan kada boleh kita lagi itih meitihi, takun manakuni. لأن تقول قد فسد الزمان فإن هذا سنة. Yaitu dengan bahwasanya mangkata itu sudah rusak banar zaman wahini. Ini ngarannya jahat sangka lawan saudara seagama. بل حسن الظن بالمسلمين مأمور به. Tapi husnudzan dengan orang Islam itu diperintah. ثم اعلم, jadi janganlah itih meitihi. Kalau meitih meitihi itu nak mencari kesalahan orang. Husnudzan itu nang disuruh sesama Islam, bukan itih meitihi kekurangan, keaiban, kesalahan kawan. Kalau kita katuju hidup mencari kesalahan-kesalahan kawan, sekijip mata kan kelihatan. Tapi rugilah kita kada melihat kesalahan kita nang paling banyakan. Dan hasil daripada kita melihat kesalahan kawan itu, kada melihat kesalahan kita, maka kita itu selalu ranggang hubungan sesama Islam. Ya kada? Ya kada? Hasil daripada suudzon ranggang. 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 Kaya kita ta lawan ayam baranakan, gara-gara kita menyangka di hati, bisa-bisa dipatuknya, lalu kita bajauh diri. Jadi menjauhkan diri daripada ayam itu tadi karena ada sangka di hati dipatuknya. Artinya menganggap bahwa ayam pamatukan. Pamatukan. Maka kita sama Islam kada boleh baranggang-ranggang, mesti kita bersatu, kita disuruh bercerai, kita runtuh. Ada kalau bahari Maulidun Nabi Muhammad. Nah, di akhir zaman sebelum fajar dilahirkan, malam Sanayan Rabiul Awal. Adalah bersatu kita disuruh, bercerai kita runtuh. Ha, saudaraku, jar bahari. Bahari di Darussalam dinyanyiakan itu. Nah, gara-gara suudzon. Apabila orang ada di hatinya suudzon, maka itulah orang yang cagar suul khotimah. ujar Imam Syafi'i. Urang nang ada suudzon di hati, itulah nang su'ul khatimah cagarnya. Adapun urang nang husnudzon di hati, itu urang nang husnul khatimah kena. Maka hantunya suudzon banyak banar. Kita ni bungul sudah. Kakawalan pulang bungul. Kita ni katuju maitihi kasalahan urang, kawal katuju jua maitihi. Pas sama-sama dia katuju maisap rokok karitik. Artinya suka mangaritik. Terserah aja pang, munnya handak suudzon, handak su'ul khatimah, amalakan suudzon. Terserah aja. Hasil daripada suudzon, ranggang hubungan kita. Nang asalnya rapat jadi ranggang karena ada sangka-sangka itu tadi. Apalagi maitihi, takun manakunakan. Misalnya ulun ni lah, bakawal lawan Ka Asad. Ka Asad ni pina rapat banar lawan Guru Jena. Ulun takuni, "Guru Jena, Asad tu kaya apa inya? Kaya apa inya? Bisa kah inya badusta? Bisa kah maitihi-itihi?" Mancari ini tu, mana lawan Quran kada ingat, mana mancarii koreng urang, kada tahu urang di awak sorang banyak jua rongak. Banyak jua kasalahan. Iya jar arwah julak, mun handak mangaji lawan unda, pertama jangan badusta. Nang kadua jangan apik. Nang katiga jangan manggaduhi urang. Lamun nyawa masih haja badusta atawa apik, sekali lagi apik, sekali lagi apik. Nang katiga, nyawa katuju manggaduhi urang, jangan ngaji lawan diunda. Unda kada redo, inggan sini ja nah. Jangan baurusan lagi kita di akhirat, pun maaf aja. Nah. Limbahnya sudah kena maamalakan nang tiga tu, dibari sidin amalan wirid. Nyawa jangan kamari, kacuali ada mimpi. Manyapak kena bamimpi, lapor ulun bamimpi, dibarak urang, nah lain. Sampai bamimpi badapat Rasulullah. Sasudah bamimpi badapat Rasulullah, hanyar diompenak julak. Tunggal dikitan, dipenderi sidin, dipenderi sidin, dipenderi sidin. Urusan dalam. Sebelum itu, sidin kada manderi urusan dalam kecuali zahir syariat saja. Karena orang kada bisa bamimpi badapat Rasulullah selama syariatnya balum bujur. Sekali lagi, manusia kada diberikan bab ru'ya kepada Nabi fil manam selama balum bujur syariat. Munnya kada bujur kada kawa. Kita tanukar anu kursi gunul banar. Ada lawang, handak mamasukakan ke dalam rumah, lurung lawang. Maandak kursinya tu luput, tahalang, maulah masuk. Tahalang, maulah masuk. Kada mau. Mesti bujur masuknya. Karena sedangkan Rasulullah itu wa anta babullah. Lurung untuk kita mendatangi Allah. Artinya ma'rifat. Lamun tahalang lawan syariat sidin, kada bakal tabuka lawang itu. Itu babur ru'ya masdud. Oleh sebab itu, urang bahari katahui oleh muhai salik. Kata-kata salik nitu urang nang sudah syariatnya bujur. Oleh sebab itu julak syariatnya ini nang dibujurakan sidin dulu. Jaka lawan uma bakti, jaka bini diurus, anak diurus, badagang bujur-bujur. Nah, itu dulu diurus sidin. Muntung bujur-bujur. Apik dulu. Nah, luar-luarnya itu aja lagi. Dulu limbah sudah syariat, hanyar akhlak al-mazmumah itu dibuangi. Bari amalan. Banyak bamimpi dapat Rasulullah, hanyar diompenak sidin. Nang alim suruh ngisin kitab, ini napa pahamannya gitu. Inya yang memaham, banyak pina pas pahamannya, badiam sidin. Banyak luput, hinyik sidin. Inya pina ada nang kada paham jua batakun, takunakan ka lain, jar sidin. Jadi kita ni manyadari ja barataan sudah, kanapa aku ni balum bisa bamimpi badapat Nabi sakali-kali? Maka sudah sedang aja pang umur nih. Nah, yakinlah bahwasanya kursi kita tahalang handak masuk ka lawang tadi. Artinya kada bujur syariat lagi, wa imma bacari, badagang kada bujur, makanan, minuman, atawa maurusi anak bini kada bujur, atawa lawan kuitan kada bujur, atawa lawan jiran kada bujur. Itu sababnya. Di antaranya tah, nang sambat, padahal itu secara umumnya syariat belum bujur lagi, kada bisa bamimpi badapat Rasulullah. Sudah sadang aja pang sudah nih. Jaka salawatnya inna a'tainaka dibaca sudah. Jaka bawudu jua pada kiblat jua. Jaka basalawar dijarat jua salawar kada batahan babuka aurat untuk ja, ya kah? Sudah jua bini dijauhakan jua dulu. Kada tagalil-galil jua, kada mau jua. Sakali bamimpi tatap diberak maling umpama. Nah, itu syariat balum bujur lagi. Sumbahyang kah, kada batumakninah. Nya apabila syariat balum bujur, kada bisa tabuka. Amun urang tu syariat balum bujur, bamimpi badapat Nabi, itu lain. Lain. Lain inya banar ja mangira-ngira. Rasa-rasanya Rasulullah pang parasa ulun ja. Parasa ulun. Nyang kada sidin bapadah atawa urang lain madahkan di dalam suara waktu dalam mimpi tu jua. Mun saurang marasa-rasa, saurang ngarannya maraba-raba. Urang maraba-raba tu, urang maraba-raba nitu, urang cari iwak. Diraba-raba. Mana maraba-raba? Apalagi handak nang yaqazatan. Nah, jadi mesti syariatnya ini dulu. Kita ini mesti. Apabila kakawalan itu tadi, jar sidin apa? Artinya pina bagus saja. Lihat pada luarnya pina bagus saja, membari kita tarima aja. Pakai aja, makan aja, minum aja. Ha? Pina bagus saja pang. Mun kita ni itihi pulang, kada boleh. Itu berarti kita handak mencari perpecahan sesama kita. Kan ada jua manusia tadi cerita, elang kamari nak makan lawan kawal nitu. Misalnya ulun tadi ka Asad, ulun ni bakawal lawan ka Asad. Handak mamuju, maanuakan, mayakinakan ka Asad ni nang apa jua? Ulun takuni ja nah. Kena ulun takuni pulang Amit, takuni pulang kena Masdar, takuni pulang kena siapakah, Muin kah takuni. Nang takunakan kena apa? Ka Asad tu. Mbahnya tadapat kada bagusnya sabuting ja, ranggang. Gawian kaka itu aja. Ka mana aja membawa diri kada sing akuran pian, ka kampung mana aja kada nang akurnya. Mun kita masih ada katuju mentaptis keaiban urang Islam, ka mana aja kita tu kada nang akurnya lawan dia. Bamusuh aja lawan dia. Katuju handak manggaduh-gaduhi kejahatan. Iya, jar Guru Saman itu tadi, nyawa mun ngaji lawan diunda. Pertama, jangan berdusta. Kedua, jangan ape. Ketiga, jangan gaduhi hal ehwal urang. Nah, itu. Itu hal ehwal urang itu. Mau kita ni katuju banar gaduh hal ehwal urang itu. Katuju banar nafsunya. Padahal tadi itu mawarisi akan jahat pahabisan umur, su'ul khatimah. Summa a'lam ma huwal aslu fi hadzal bab, wa huwa annaha huna syai'ain. Ahaduhuma hukmu syar'i wa zahiruhu, wa tsani hukmul wara' haqquhu. Di dalam bab ini, halal haram ini, Guru, adalah dua macam. Ada hukum syariat fikih, ada hukum wara' atau tasawuf, Guru. Jadi kalau hukum syariat fikih, apabila orang tu sudah zahirnya bagus, ambil aja. Tapi kalau tasawuf, inya marasa-rasa di hati pulang. Walau zahirnya orang tu bagus, hatinya pulang dirasaakannya. Munnya hatinya kada katuju, kada maambilnya. Kada mamakainya, kada makannya. Ini tasawuf urusannya di hati, istafti qalbak. Wa in aftauka, wa in aftauka. Jadi dua nih ngarannya syariat saja kaduanya ini. Syariat di luar tadi fikih, syariat di dalam itu ngarannya tasawuf tadi, ya wara' nih. Kedua-duanya itu. Tapi kalau urang wara' ini tasakit sedikit daripada urang nang zahir tadi. Urang zahir tu asal zahirnya bagus, ambil ja sudah. Iya nang bagodang tapih bisi. Tapih ni dibari urang bagodang. Dijualnya kena pulang. Ya, terserah ya, duit inya jua. Ni tuan guru dibari urang tapih Samarinda banyak banar bajual. Bahkan tapi tapakai jua dijual lah, kada tasalah jua. Itu duit sidin. Tapi kalau kita balaku artinya wara nini, hadang dulu. Ni urang ni mbari, urang Samarinda jua mbari ni. Tapi urang ni dilihat bagus saja pang. Bagus saja tazahirnya. Ya kah? Anu, inya manakuni di hatinya jua pulang. Kada manakuni lawan urang nitu pang. Ini di mana pakoleh tapih ini? Di mana duit ni pakoleh? Kada mintu kada. Secara mendetail kada, cuma hati. Tak buka ke hati. Caranya minta pitua lawan hati, sesudah hati kosong daripada aghyar, hanya ingat lawan nur, limbahnya nur ja, timbul di hati kena. Ngapa? Nah, iya tak? Itu ngarannya istikharah hati. Istafti qalbak. Walaupun ini kada samunyaan hati urang. Matinya tadi hati nang kosong dari aghyar. Waktu itu hanyar lihati napa nang timbul di hati. Iya tah nitu. Nang khotir awal nitu, nang musammam nitu. Nah, dia nang minallah bujur. Nah. Wallahu yaqdi bil haqq. Wallahu yaqdi bil haqq. Anu, apa mana, wala tas'al, nya nah, fa hukmu syar'i an ta'khudha ma ataka mimman zahiruhu shalah, wala tas'al illa an tatayaqqan, illa an tatayaqqana annahu ghasbun kah aw haramun. Wa hukmul wara' alla ta'khudha syai'an min ahadin hatta tabhasa anhu ghayatal bahthi, wa tastaqsiya ghayatal istiqsa, fa tastayqina annahu la syubhata fihi bihalin, wa illa fataruddahu. Walaqad rawaina an Abi Bakrin As-Siddiq, dan ada jua guru nang baca ruwina nya. Anna ghulaman lahu atahu bilabanin fasyaribahu, faqala al-ghulam, kuntu idza ji'tuka bisyai'in tas'aluni anhu, wa lima lam tas'alni an hadzal laban? Faqala, wa ma qissatuhu? Qala, raqaitu qauman fil jahiliyah fa'atani hadza. Fataqayya'a Abu Bakrin As-Siddiq radhiyallahu anhu wa qala, Allahumma hadhihi maqdirati, fama baqiya fil uruqi fa anta hasbuh. Sidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu ada bisi gulam mambawaakan lawan sidin lawan susu. Maka diminum sidin langsung susu tadi. Ujar budak tadi, nang kabiasaan ulun pabila mambawakan pian sasuatu, pian batakun dulu. Nang sakali ini kada batakun, apa sababnya? Kahausan banar kanapa? Iya. Ujar Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anh, dimapa kisahnya dulu susu ini? Tapi sudah takinum. Nah, ujar si budak tadi, bahari lagi baluman Islam, ulun itu jadi tukang tatangguhan. Ulun ni batatangguhan, manangguhakan nang gaib. Tapi ini zaman balum Islam. Zaman balum Islam, ulun ini badadukunan, bamamaliman, manangguh-nangguh intan nang dalam tanah nah. Padahal jakanya tahu bujur, baik inya maambilnya. Cuma daripada handak dapat duit, lalu handak batatangguhan nene. Ini zaman jahiliyah. Lalu ulun dibarinya upah, maklumlah tukang tangguh. Ini dibari budak saja banyak manangguhakan, dibarinya kada nang banyak manangguhakan ulun nak boleh. Kada minta kada, lasang, tapi batangguhan bakasnya. Itu menurut satu kaul tah. Raqaitu qauman tu jadi artinya takahhantu. Ya kan? Ay akhbartuhum an ba'dil umuril mughayyabah. Ya, itu fil jahiliyah. Makanya, fataqayya Abu Bakrin As-Siddiq radhiyallahu anhu. Maka Sidina Abu Bakar Siddiq mamuakakan susu tadi dikocek sidin. Nah, dimuakakan sidin. Habislah kawa. Kadanya habis pang takaluar. Mesti ada jua nang sudah diisap oleh napa? Ujar urang wahini teh, sudah diserap oleh napa? Paparutan. Paparutan itu kan menyerapnya, lalu masuk di urat-urat nitu. Jadi darah. Dimapa nitu? Kada kawa dimuakakan lagi. Ya Allah, inilah kakuasaan ulun. Nang tatinggal di urat-urat, maka pian aja mamaapakannya. Nah, ini Abu Bakar Siddiq, urang wara, mbahnya bakisah nang mambari ini, bahari bisa, bahari, batatangguhan tu bahari, lawas sudah, wayahini urangnya mambari, hanyar aja urangnya mambari. Ya, tak ada mau sudah. Ini urang handak nang menjaga iman tadi pang supaya sampurna. Nah. Nah. Fahadza yadulluka ala wujubil bahsi amma taqdumu alaihi in kana laka nazarun fil wara' wa haqqihi. Fa hadhihi jumlah, hadhihi azimah. Fa in qulta, fa ka'annal wara'a yukhalifu syar'a wa hukmahu. Amun ikam lagi mangajar, amun mintu tasawuf ini batantangan lawan fikih. Nah, fa'lam anna syar'a mawdu'un 'alal yusri was samahah. Katahuilah bahwasanya syariat fikih itu Tuhan menghantarkan di atas kemudahan dan kekurang lebih aja. Nah, kurang lebih. Walidzalika qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, model kita makan tagal lah, asal halal aja. Ayu aja bakanyang-kanyang. Itu fikih. Kalau fikih asal halal aja, kanyang-kanyang makan. Tapi kalau tasawuf diarit sambil. Biar halal diarit. Nya urang handak makan gancang, ayu ja, anto boleh ja. Tapi kalau tasawuf akalnya taluas sedikit, taluas sedikit nih akalnya. Mun kagancangan banar makan, baibadat pengoler. Ongkos banyak. Ya tah? Hah? Penyakit kena munnya datang, apa, komplikasi. Itulah munnya bapikir ke situ kan, apalagi umur sudah tuha jua, baik wara' ini dipakai, sudah jua pikir, asal halal aja, resep aja, sudah jua. Jadi ini kisahnya urang batakun nah. Kanapa jadi wara' nitu tasawuf itu pina karas banar? Sedangkan artinya syariat fikih itu mudah aja kurang lebihnya. Nabi bersabda lagi, "Bu'istu bil hanifiyyati samhah." Aku diutus membawa agama Islam yang isinya adalah serba mudah. Mbah sumbahyang aja kada kawa badiri, duduk, kada kawa baduduk, bahereng, kada kawa bahereng, tilantang, kada kawa batilantang, baisyarat. Salama ada akal, sumbahyang kada boleh ditinggal. Wal wara'u mawdu'un 'ala tasydid wal ihtiyat. Adapun wara' tasawuf nih kan, itu andaknya itu bangalih karena berhati-hati, baapik. Nah itu. Baapik, baapik tadi pang, baapik. Ya kalau makanya aman mun parut kada tapi gancang makan, ya di warung aja tak kita nukar nasi bungkus. Ada kita nukar tu kan sawarungan tukar kita boleh ja. Ulun tukar sawarungan lah. Jual warungan. Ya. Makan aja sawarungan habis. Nang membayar siapa? Inya jua. Nukar sabungkus saja, nang bayar inya jua. Mana dua enteng ongkos. Nah, macam itu tah permisalannya. Urang nang basyariat banar aja, yaitu tadi asal halal, lawan urang nang batasawuf, yaitu bersifat wara. Perbedaannya. Tiap-tiap urang wara musti basyariat. Banang halal kalau tah nang dijauhinya. Ada urang nang bapikir aja kada bawara, asal halal aja. Untungnya sudah. Kada bangalih-ngalih. Kada kawa jadi nabi berataan aja. Kada kawa jadi nabi seberataan artinya kita. Nah, ayu aja. Cuma asal jangan menyalahkan aja itu aja. Masing-masing. Inya jua nang sakitnya tu kan, nang membayar inya jua. Wal wara' mawdu'un 'ala tasydid wal ihtiyat kama qila. Padahal kita adalah katuju keluar rumah, lawan kita katuju di dalam rumah. Lah, mun dalam rumah kan kita lihat seadanya itu kan. Pian tah melihat isi rumah tu nah handak nukar lagi. Nang dalam rumah pian jua adalah kapingin handak nukari lagi. Cuman bajalan ke pasar, lalu handak batutukar. Sekalipun boleh ja tah. Tapi nang habis duit siapa? Gara-gara balalihat. Gara-gara balalihat. Ini misalan urang di Makkah. Limbahnya ka rumah ka masjid, limbahnya ka masjid ka rumah. Kan tapi keluar duit. Lamun mintu pang, sebuluman urang pang kuliling pasar. Tuntung sumbahyang kuliling pasar, babawa. Nang habis duit banyak inya jua. Nang kada baitikaf di Masjidil Haram, di Masjid Nabawi, inya jua. Tawaf di pasar. Wal yattawafu bisuqil atiq. Ini misalnya orang nang handak tulak haji ni lah, bisa sangui sedikit. Mudah-mudahan. Kalau sudah di Martapura, nang ai, Luh ai, kita nih kada tapi itikaf di masjid. Di Makkah lawan di Madinah barang itikaf. Ya kah, Guru? Kalau sudah di Martapura, nah kita kada tapi kawa mengurangi pender, omong, nguceceh. Di Masjidil Haram barang lawan Masjidil Makkah kita nih dikantip muntung. Dimapa caranya mengantip muntung? Ujar Sayyid Amin Qutbi, Allah yarham. Lamun nyawa duduk di Makkah, di Madinah, di masjid, jangan batate kawal nang sabahasa. Amunnya kawal sabahasa, batate bapander aja. Sayyid Amin. Apalagi ujar sidin pabila handak bulik, jangan handak beduduk batate kawal di masjid. Menakunakan tanggal berapa, kawal berapa, maka itu aja nang baik badiam, as-sumtu ibadatun. Bermula badiam itu sudah hukumnya ibadat. Itikaf pulang ibadat jua. Jadi kita nih maka di Mekah pahalanya gonol, berapa ganda ibadat, dosa pang sama, dosa gin beberapa ganda jua di sana. Nah, munnya di sana tah mengerjakan dosa, gonol jua balasannya, munnya berpahala gonol jua, jadi pilih aja. Apalagi haji, haji wajib. Haji wajib ongkosnya enam pitu, hanyar dibuang-buang. Haji nang wajib, jakanya haji sunat aja, hitungin ya rugi jua. Apalagi haji wajib nang setahun sekali ini, iya kan? Nah. Banyak tawaf di pasar. Ya, sudah tawaf kada kawa jua kita di situ, banyak urang. Aja sudah duduk aja nah melihat Baitullah. Sah jago itikaf sunat Allah Ta'ala. Melihat nang Baitullah. Pahala melihat Baitullah tuh, melihat baitnya barang, mun kada melihat Allahnya. Mamata nih kada kawa melihat Allah, melihat baitnya barang. Ada jua rasa lalihatan, ada jua terbayang-bayang ujar urang bahari ta, anu kaganangan. Banyak rancakan melihat Baitullah tuh kaganangan, kaganangan, akhirnya karindangan. Nah, kaganangan itu musyahadah, karindangan itu syauq. Nah, karindangan mang gara-gara mun urang aulia-aulia tanya kada besalang di sana pang. Nya urang dibukakan hijab aja. Hakikat Baitullah kan dibukakan Tuhan lawan inya. Jadinya dimapa tia? Wajjahtu wajhiya terus. Wajjahtu terus inya. Ada kita ada wajjahtu di muntung barang, wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati wal arda hanifan wa ma ana minal musyrikin. Am di muntung barang. Padahal wajjahtu itu kan inya waktu sumbahyang aja pang, saumuran. Kalau pang wajjahtu fi hadzihis shalah aja. Wajhiya kada, am jadi badusta aja, tetapi barang aja timbang-timbang badiam. Baik membaca. Ya kalau tah. Ini nang mana paham-paham di bahasa Arabnya wajjahtu wajhiya, tabujur jua kah wajjahtunya, wajhiya lilladzi atau wajjahtu wajhiya lil napa? Sambil ya dipikirakan dosa sorong lawan Tuhan nih banyak, aib sorong lawan Tuhan banyak, aib di dalam ibadah sorong banyak. Jadi insya Allah mun kawa kaitu kan terlihat aib urang lagi. Banyak banar aib sorong di dalam ibadah. Minta Allah. Nah, jangan tapi gaduhi urang. Urang mulut beterbang, sorong mulutnya gin kada, apalagi benerbangnya, am dua-duanya luput. Jangan tapi gaduhi mereka itu, jangan, kada, sudah. Ampihan sudah jua. Habis segala. Kama qila al amru alal muttaqi adyaqu min aqdit tis'ina. Bermula urang nang takwa artinya warok, tasawuf, itu guru ai urusan apa aja lawan inya itu lebih sempit daripada aqdit tis'in. Daripada aqdit tis'in. Nah, aqdit tis'in. Nah, nini nah, handak kemari dulu, hanyar nini diriakan. Nah, 90. Nah, 9, 0, 90. Kan ininya rapat banar lah. Hanya lebih rapat, lebih sempit lagi daripada aqdi tis'innya di sini kayak itu nah. Aqdi tis'in tak. Nah, ini rapat banar lah, lebih rapat lagi orang nang wara ini daripada ini, artinya sempit dan inya tuh ada orang pikir tadi luas, asal halal aja. Ada ini kada sempit, sempit di sini, di sana napa luas. Ada nang ini tadi asal halal aja. Lalu azhabtum thayyibatikum fi hayatikumud dunya wastamta'tum biha fal yauma tujzauna adzabal hun. Nyawa sudah tuhuk di situ benyaman-nyaman, di sini jangan tapi benyaman-nyaman lagi, nyawa sedang-sedang aja di sini. Ada ini orang menahan nih dulu. Sana. Maka ada kegampangan bah model kita tah. Asal baca Fatihah aja. Allahu Akbar, Fatihah, Assalamualaikum. Habis ya kalau rukun itu, biar hati ngulamun situ kemari. Fikih kan mintu ja, fikih tu mintu ja. Asal rukunnya cukup, syaratnya cukup, sembahyang sudah biar mangalamun. Tapi kalau tasawuf kada, inya diisinya ingat hudur lawan Tuhan. Hudur nih di inya, hudur. Jaka belek tadi isi hudurnya. Nah, ngalih kada. Hudur tu, arti hudur tu adamul ghaflah. Arti hudur tu adamul ghaflah. Artinya kada lali, kada lupa, kada gagampangan mahilangakan lupa itu menjaga tu. Menjaga jangan lupa, menjaga jangan lupa, kada gampang menjaga itu sidin ai. Model kucing aja tah, handak menjaga tikus supaya jangan sampai keluar lah. Matanya situ aja. Ini aja kerewet-kerewet nih. Munnya lengah keluarnya. Kada ngalih kada? Ngalih sidin nih. Nah, tapi di sini ngalih, di sana nyaman. Jadi itulah manusia ini ada dua firqah. Ada firqah nang artinya orang ahli syariat biasa aja zahir, ada nang syariat zahir beserta lawan syariat batinnya itu wara tadi, ya kan? Tsummal wara'u minas syar'i aidan wa kilahuma fil asli wahidun, walakin lil syar'i hukmani, hukmul jawazi, nah ya terfikir, hukmul afdali al ahwati. Ini orang nah. Fal jaizu yuqalu hukmu syar'i wal afdal al ahwatu yuqalu hukmul wara'i. Wa huma ma'a tamayyuzihima wahidun aja bil asli. Walaupun zahirnya balainan, tapi pokoknya satu jua, yaitu agama jua. Agama jua nitu. Hanya keluar pada agama pang. Fafham dzalika rasyidan. Lah, tapi guru pulang lah. Nini tadi, nini tadi kan tadi, nah, adyak min aqdi tis'in. Aku handak batakun Haji Jani. Kadang-kadang Jani ya, tanyaman nang keset pada nang longgar ya Jani. Ah, bagi orang nang sudah biasa. Kita nih kalau sudah biasa guring kada, sudah biasa kada taguring malam kada jadi apa. Model duduk ini lah sudah terbiasa duduk kada apa. Coba mun belum biasa duduk pian tuh paluhan. Sumbahyang aja tangan orang sudah biasa kan nyaman banar nah, sembahyang lazat. Mun kada terbiasa bepaluhan sembahyang itu. Maharakan kalau tersumbalit lah. Kalau pina terseruduk lah. Kalau kupiah lah gugur. Jadi sambil sembahyang tuh meseti ke kupiahnya, balik tapi bisa pang. Ini kada menyambati pang lah kita. Kalau jurang kada menyambati jurang kita. Apabila sudah terbiasa itu nyaman aja. Walaupun sempit tapi sudah biasa nyaman aja jadinya. Umbah urang nang hudur tadi ngalih kalu tah mahilangakan goplah tu ngalih pian. Nang ini samunyaan ini nah kan zulmah kalu ini mengganggu kalu ini agian ini ngalih kalu ini simbah, ini simbah, ini simbah ngalih. Tapi munnya sudah urang sudah patuh ngalih nitu, si ngalih itu lawan inya kada ngalih lagi, sudah patuh. Kan jadi biasa lawan ini sudah. Jadi badihi, ujar urang bahasa tasawuf tu badihi, ujar bahasa urang wahini ta sudah jadi terasi. Apa, apa? Tradisi, ya, terasi itu acan lah. Nah iya, ulun kahandak-handakan bisa. Sudah jadi tradisi, yaitu badihi, tabiat, ujar urang luar insting. Nah, mantap. Bisa jua lu sedikit-sedikit. Tedoho bisa jua. I love you bisa jua. Nih. From to bisa jua. Pencaharat banar. Walhasil jangan kada ingatakan itu aja. Ada jua nang katuju rapat. Katuju sakit. Mbah di rumah aja sakit tuh, di rumah aja bah. Nah, apa kada melihat matahari macam-macam pian? Hah? Banyak pina asa singkal-singkal nih awak nah. Ya dibawa-bawa unjur-unjur mintu aja. Tetapi ada nang baraga olah. Misalnya uyuh pang apang banyak kaluar pada rumah. Ujar arwah guru seman komplek, pabila kaluar pada rumah, syariat mereng, syariat mereng, jar sidin syariat mereng. Ujar arwah kai, sepupu kai ulun, ulun ada bisi kai aja di Manap. Sepupu dua kali lun sidin, yaitu arwah Tunji Yasim, pangulu tuha di Kalayan. Dua kali pangulu tuha. Ulun belang situ dilajari sidin amal marifat. Situ. Nah, amal marifat belajar sidin. Sekali aja pasti belajar itu. Jadi aku cuek aja sidin. Datang dibawanya Sidin Rahman ke Jakarta. Hanyar datang ikam belang di sidin. Napa habar kai? Kauyuhan kenapa nah? Sakit mata jar sidin. Aku di Jakarta sakit mata. Bedebu syariatnya. Ada ujar nang di komplek ni pabila kaluar pada rumah mereng syariat. Mbah kita melihat pintu urang kada nagur macam apa. Ayo, macam apa pian kita? Ayo, handak saruan ke dalam pagar. Bakalotok nitu nah, di sini batang, di sini batang, dua batang, sini batang paha, sini batang paha. Macam apa pian? Iya, ujar Kai Mat Nur, nyaman banar jar sidin anu mamader di jukung. Sidin mamader di jukung, jadi sidin bamasuk di jukung tu nah. Kecuali sampai, sampai, kayak jorok sampai. Mulai dalam pagar ke batang masjid sini nyaman mamadar, mamadar gitu. Mun kita, napa? Ujar Habib Alwi, kada dilihati mubazir. Dilihat ya. Bararamian aja, pang sini bararamian aja. Jadi munnya syariatnya kada bujur, pas kada bamimpi badapat Rasulullah kembali kepada tanda asal tadi. Apalagi melihat ru'yatannya, walaupun dengan ilmiah sudah melihat, melihat kepada Rasulullah dengan ilmu, tapi dengan zauq belum. Apa sebab? Nih halangannya syariat belum betul. Itu hanya ilmunya tah. Jadi kita tuh kawa, nah ini pang kesalahanku. Kada ada lain pang, mesti taubat jua, kembali kepada nang bujur. Kembali kepada nang bujur jua, nang kaya apa nang bujur tadi, boleh kaya nang bujur habisnya itu aja sudah. Maka umur berjalan terus nih. Siang malam umur kita dimakan tikus hirang dan tikus putih. Tikus putih siang, tikus hirang malam. Diputilnya pagat akar manahnya mendagui rabah. Napa jar tadi ujarnya tuh membacakan Quran tadi, napa jar tadi? Hah? Napa jar tadi? Quran tuh napa jar? La yastakhiruna sa'atan napa jar? Ada kalau itu tadi? Likulli ummatin ajal. La yastakhiruna sa'atan napa jar? Ada kalau itu tadi? Likulli ummatin ajal. Ada kalau tadi? Ada tadi. Ini sampai ajalnya kada dipakai lagi, sudah. Fa in qulta fa idza jaa al-bahsu wal istiqsa an kulli syai'in fasada alaina ma na'khudhu bihi dzamb. Bah, lamun artinya wara dipakai nih, maka bapak apalagi ini selalu makan liur aja. Makan liur. Qul huwallahu aja makan liur aja lah ini. Wa ta'azzara al-amru min ala sayyidil wara illa budda lahu min balaghin yuballighu ila ta'ah fa'lam anna tariqal wara'i syadid. Sudah dipadahakan kalau urang handak wara ini mesti ngalih. Jadi matinya pang manusianya dua katuju handak ngalih, katuju handak nyaman, kaya nang tabanyak handak nyaman. Nah itu pang tadi. Jadi nang wara sedikit pas banar Quran madahkan, illal ladzina amanu wa amilus shalihat wa qalilum ma hum. Dikit banar. Wa anna man qasada sulukahu, tapi kita nih radhiyallahu anhum, walau kita nih kada menjadi orang ahli wara, kita mendoakan radhiyallahu anhum wa nafa'ana bihim, dan kita cinta lawan urang itu. Sebagaimana ujar guru, mun nyawa nih sudah kada jadi nabi, mencintai barang lawan nabi. Amun jadi nabi kada, mencintai pulang kada, kedua ruginya. Iya tak? Mbah kita nih, artinya wara kada, mencintai lawan urang nang wara pun kada jua pulang. Arti mencintai kada menghormati pulang. Nah. Bang maulu-ulu tah aja ja kawal, doa aja ja. Doa aja kawal situ bang mana tahu pulang ini. Hah? Maulu-ulu, maulu-ulu pulang. Maulu-ulu pulang. Sudah sorong kada sudah. Jadi jar sidin wa anna man qasada sulukahu yusytaratu an yuwattina nafsahu wa qalbahu ala thimari siddah. Mun handak jua wara musti mantapakan dulu hati, mantapakan dulu diri, sanggup menyandang kasabaran. Jadi lamunnya kada tahan sakit, kada kawa sudah. Nah. Wa illa fala yatimmu lahu dzalik. Ya guru Saman, guru. Guru Saman manasehati urang, urang itu urang luar pada Martapura. Urang tu luar pada Martapura. Datang ke guru Saman, ulun pun ada rencana handak bapindah ke Martapura. Macam apa pendapat pian? Ujar guru Saman, taapa garang nyawa pindah? Handak umpat ulun baibadatan. Bagus banar sidin nyawa pindah, bagus niatnya bagus, asal qanaah. Itu sini asal qanaah, model kaya syaratnya nih tuh. Asal qanaah, maka bujur lah di Martapura sini pasarnya halus. Belum tuntung jua belum lah. Nah, jadi mun urang handak bacari bahimat-himat kada kawa. Urangnya banyak sudah, paksa toko halus-halus, handak begono-gono kada kawa, ujar urang Kampung Melayu ta, maaflah urang kada kosa. Munnya qanaah, insya Allah. Ayo urang Martapura nang pina sugih-sugih di mananya bacari? Yo, di Martapura aja kah? Coba lihat ya. Musti kan luar-luar negeri. Surabaya, Jakarta, Singapura. Ah, musti kan kaitu. Mangsa nang di rumah ini nyala kaitu tadi. Bisi waluh 100 bigi bajual lawan nang di kampung aja, nang di kampung nih anu juanya bahuma waluh jua kada babarian banar ya. Asal qanaah, nah jadi dintu lakunnya teh. Amun urang nang Kandangan kah, urang mana kah, handak bapindah. Artinya ka Martapura, ujar guru Saman, napa garang niat nih? Handak umpat, am umpat. Handak umpat, am umpat. Handak umpat, nah, umpat, umpat, umpat balajar. Handak umpat baibadat bagus banar nyawa pindahnya bagus, umpatnya baibadat bagus, asal qanaah. Munnya kada qanaah kawa, gampangan bapindah guru. Hai. Bapindah kada gampangan sini nih. Nah, nang bujur-bujur nah bapindahnya. Ngalih tak, nang kabanyakan bapindah nang itu nah. Hanya masih mangganang lagi tu lah, nang di belakang tah. Lawan nang ditinggalakan tu lah, nang ngajarin kaya urang handak bulik meninggalkan Baitullah tah. Hanya gampang nah. Asal qanaah ja sidin bujur banar. Datu kalampayannya badahulu sudah alim zuhud. Ya, badahulu nitu asal qanaah. Mun tidak kada kawa nang istiqomah. Maaf aja lah kalau ada nang marasa-rasa nih, ulun kada menyindir kada. Ini mengisahkan nang kisah bahari urang-urang guru Saman. Terserah aja handak manganggap pelajaran terserah. Mun ulun tak kada handak menyindir-nyindir pang lawan urang kada wani menyindir-nyindir. Kalau ku ditibangnya balokok kami. Nah, itu. Jadi ولهذا المعنى سار الكثير من أهل الورع والسابقون إلى جبل لبنان وغيره. Oleh sebab itu, urang-urang nang wara bujur ka Gunung Libanon aja sudah. Nah, ka gunung di Lebanon tah, tapi di gunungnya pulang. Nah, ini ujar Guru Bangil, iya muridnya Kiai Hasan Genggong. Samunyaan Kiai Hasan Genggong tu pian ada bisi pesantren. Mbahnya tamat mengaji di situ. Ka mana atau anu, urang wahini apa? Napa ngarannya urang wahini? Napanya? Melanjutakan. Nah, melanjutakan ya. Ka mana melanjutakannya? Melanjutakannya ka gunung. Masuk di gunung, napa nang dimakannya? Guru Bangil bakisah, pucuk-pucukan. Napa nang dikinum? Banyu nang di bawah gunung tu atau banyu hujan sampai mati. Ini jar sidin nang balum mati ni kira-kira 100 ada lagi. Urusannya baibadat mandoaakan samunyaan urang nang di Indonesia. Jaka kahada bubuhan-bubuhan nang kaka itu, tamasuk jar sidin muridnya napa? Kiai Hasan Genggong, hancur Indonesia ni sudah. Sebab maksiatnya begini banyak. Cuma nang ini, nang jadi tungkat-tungkat langitnya ini banyak lagi. Nang wara-wara ni banyak lagi di gunung. Jadi ujar Habib Abdullah Haddad, "ولولاهم بين الأنام لدكدكت جبال وأرض لارتكاب الخطيات." Tagal ada nitu ujar Quran, itu kan saja ujar Quran, "ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض لفسدت الأرض." Ya kalau kan urang salih ada lagi nang di gunung-gunung, jadi mendoakan lawan kita nang di padang maksiat ni, kita ni di padang maksiat. Tapi nitu nang mendoakan رضي الله عنهم. رضي الله عنهم, artinya urang-urang salih itu kita kirimi banar Fatihah. Sidin berbuat baik banar lawan kita. Nah, itu di lurungnya, yang dalam hutan. Kiai Hasan Genggong tu, anu zaman Kiai Halil Bangkalan, zaman Habib Muhammad Al-Muhdhar Surabaya, zaman Habib Muhammad bin Idrus Al-Habsyi, zaman itu. Bah, katahu lagi, nah, nitu, ya, tak tapi mau berdapat Kiai Hasan mana? Kiai Halil katapi mau jua. Jadi ujar Habib Muhammad bin Idrus lawan Habib Muhammad Al-Muhdhar, kita elangi Hasan Genggong. Kita elangi coba Halil Bangkalan. Tapi jangan bahabar napa-napa, kita kajuti. Kita kajuti. Sakalinya dulu ya, sakali datang, hibak sudah pisang, anu, salak macam-macam, nah, lontar bang. Nang badua ni sudah bahabar lawan murid sidin. Ni ada tamu ceweknya datang, siap. Hadrah. Nah, main sudah. Uma jar Habib Muhammad bin Idrus, uma jar Habib Muhammad Al-Muhdhar. Dasar nenek. من أنباك هذا؟ نبأني العليم الخبير. Itu jawabannya. نبأني العليم الخبير. Alif didapati, tapi ngaran tadi, anu, sudah, ayo, panyet. Telepon dari atas. Zaman itu, samunyaan murid sidin tu imbahnya tamat mengaji, malanjutakannya, artinya maamalakannya, pas itu kan. Iya, ini nah. فاقتصروا على أكل الحشيش وثمرات تافهة لا شبهة فيها بها. Ha? Amma kita, innalillah. Tamat sekolah, melanjutakannya, ka mana-mana kita ini bagaul. Bagaul ka mana-mana. وثمرات تافهة, artinya buah-buah tafihah nang parak buruk. لا شبهة فيها بها. Parak buruk artinya kada ada lagi urang kepingin untuk mengambil. فمن سمت, سما سما, ya sama samat. Paman Samat. Nah, lamun urang Banjar salah, Paman Samat tu nang kaya ngaran sidin Samat. Paranah marina. فمن سمت همته. Barang siapa tinggi cita-citanya, إلى نيل منزلة الورع الأعلى, handak dapat darajat wara nang tinggi, فعليه أن يحتمل الشدائد ويصبر عليها. Maka sandanglah segala kasusahan itu, sabar-sabarlah. Nah, ويسلك طريق أولئك لينال منزلته. Insya Allah artinya dapat nang kaya mapa urang dibari Tuhan, urang itu saurang dibari jua. وأما إن أقام بين الناس وأكل مما يتداولونه في بيعهم. Adapun lamun kita bamukim di padang nusia, lah, umpat makan apa nang dimakan nusia nitu jua, artinya umpat makan lawan diurang. Kan PID artinya kita nih bamukim di makam urang, ada di kampung urang, umpat makan begitu urang situ. Falyakun indahu bimanzilatil maitah. Handaklah kita memakan nang kaya kita anggap bangkai nitu. Artinya kacawali lapar banar hanyar memakan, pabilanya tamakan itu kahada sampai barigat. La yaqdumu alaiha illa indad darurah, tsumma la yatanawalu minha illa bimiqdari ma yuballighu ila ta'ah haja. Itu pun gasan sangu ibadah jua. Nah, fayakun lahu uzrun fi dzalika wa la yadurruhu wa in kana fi asli syubhatun. Fa inna Allah ta'ala aula bil uzri. Wa lihadza qala Al-Hasan Al-Basri rahimahullah, fasadas suq. Mulai di zaman unda sudah pasar tu rusak. Takaran, timbangan, janji, apa macamnya sudah. Akad maakad dan sudah, riba mariba sudah di zaman Hasan Al-Basri, pasar sudah rusak. Fa alaikum bil qut, maka nyawa handaklah makan sajumput. Artinya makan aja lagi, jangan tapi gancang tu aja lagi. Bah, kada kawa ulun ja mun kada gancang, nah itu pang tadi. Inya munnya kada kawa basakit, kada mau nyaman, mintu jua kali jani. Tatambaian tasakit jua jani. Kan sakit dulu. Nah. Walaqad balagani an Wahab bin Wardi rahimahullah annahu kana yujawwi'u nafsahu yauman aw yaumain aw salasatan, Allah radhiyallahu an, tsumma ya'khudhu raghifan wa yaqulu, Allahumma innaka ta'lamu anni la aqwa 'ala al-ibadah wa akhsha ad-dha'fa. Ya Allah, ini kada gampang Wahab bin Wardi. 3 hari 3 malam lapar. Lalu maambil roti halus sebigi. Sambil berdoa, "Ya Allah, pian tahu aja nah, ulun kada kuat beribadat mun kada makan. Jakanya kawa aja ulun beribadat kada makan, lam akulhu. Ulun kada makan." Am 3 hari hanya makan. Ada kita nih satangah hari talu kali hari ini. Satangah hari hari ini talu kali makan saruan. Kada dimakan ti handak. Allah. Walhasil, Allahumma in kana fihi syai'un min khabathin aw haramin fala tu'akhidni bihi. Umpama Haji Jani lah sudah kakanyangan, dipaksa oleh kawan, dikajalnya aja lagi, nang kaya apa ikam Haji Jani. Wah, hilang nyamannya Jani lah. Musuh sorang kada kawa lagi, kajalinya hilang nyamannya. Nah, nang kaya itu tah. Am kaya itu tah makan tah. Inya sudah artinya kita tah maamalakan makan nang seikit gini. Disuruh urang macam-macam, hilang nyamannya. Allahumma in kana fihi syai'un min khabath, ya Allah, lamun nang dimakan 3 hari sekali ini ada bacampur subhat, aw haramin, fala tu'akhidni, jangan pian siksa lah. Summa yabullu raghifa bil ma fayakuluhu. Lalu sidin cacap, sidin calap si roti tadi ke dalam banyu tadi. Banyu biasa nih, banyu dingin biasa. Mun kita terlalu Milo aja kawanya. Milo aja lalu. Hah? Hah? Mengandung vitamin dan garam. Nah, pengaruhnya kan. Itulah Milo. Sponsornya pulang, lihati, gagah-gagah orang minum Milo, gagah sepak bola. Bukan sembahyang. Summa yabullar raghif. Fil ma fayakuluhu. Jadi kita lagi turang-turang jua. Lamun ampunnya itu orang kafir, lakum dinukum waliyadin. Kita ni balalihat di film kah, balalihat di televisi kah. Namun itu orang kafir ampunnya, git inya jua jangan dituruti. Lakum dinukum. Ini kada umpat nuruti. Nang pina bamacam-macam nitu, nang pina nang baju bamacam-macam nitu. Nah, susu bajunya bamata pulang, susunya itu nang bamata, nah, umba. Dimapa pondokan melihat nitu? Kalau ke badiri lagi, bapusut, munnya handak badiri bapusut dulu. Urang ingatakan lakum dinukum waliyadin. Ini git nyawa, handak kada nuruti. Itu urang, ini kada. Macam apa supaya kawa nuruti? Oh. Katuju mencontoh. Lakum dinukum waliyadin. Pang kada bisi TV, padahal urang napa kena. Bisi kena, kada bisi batasnya pulang. Lakum dinukum waliyadin. Ya lah. Nah iya. Terusakan dulu nah. Qultu fa hadzani tariqani lit tabaqatil ulya min ahlil wara' fi ma na'lamu, wa amma man dunahum falahum ihtiyatun wa bahsun al miqdarin. Falahum aidan nasibun minal wara' al miqdarin. Wa bi qadri ma tata'anna tanamu. Pokoknya itu kisah nanti kisahkan di gunung tadi, makan rumput aja tadi lawan banyu gunung, itu wara' nang tinggi banar. Ada jua orang nang wara' jua pulang takurang pada itu, ada jua. Ada jua. Wa bi qadri ma tata'anna tanalu ma tatamanna. Ringkasnya, sakadar kita itu uyuh naik gunung, jene, sakadar itu jua tingginya. Maka kita naik ke atas, ke atas, atas, uyuh lah. Nah, sakadar itu jua tingginya. Ini manggiring kauyuhannya. Nah, wallahu ta'ala la yudhi'u ajra man ahsana amala wa huwa alimun bima yaf'alun. Fa in qila fa hadza janibul haram. Ini kisahnya nang haram kalu nih. Lawan nang subhat. Macam apa nang halal nyata sudah. Disuruh jua kita meninggalakannya. Jangan banyak. Wa ma haddul fudul alladzi yalzamu minhul habsu wal hisab. Apakah batas labihan nang halal yang apabila kita mengambil labihan itu, kita ditahan orang di padang mahsyar karena dihisab? Artinya lambat kawin lawan si bidadari. Tapi manusia jadinya ada jua nang katuju kena kawin. Mbah anu ya kawin-kawin jua nih, kena-kena aja dulu. Nah, katuju bapanas nih ada jua. Nah, wa ma miqdar alladzi idza akhadhahu al-'abdu yakun dzalika adaban wa la yakun fudulan wa la alaihi habsun wa la hisabun. Yuqalu fa'lam anna ahwalal mubah fil jumlah tsalatsatu aqsamin. Ahaduhuma an ya'khudhahu al-'abdu mufakhiran muqassiran mubahiyan mura'iyan. Manusia maambil sesuatu nang harus itu pertama niatnya karena handak menyombongi urang susah. Nang kadua karena handak menambah nang ada. Nang katiga handak menyombongi akan kawal biasa. Sarta pulang minta puji. Fayakunul akhdhu minhu fi'lan mungkaran. Maka maambil halal daripada dunia, maambil dunia halal itu mungkar hukumnya. Yastaujibu ala zahiri fi'li al-habsa wal hisab wal lauma wa ta'yira. Itu ada kena ditahan Allah Ta'ala di padang mahsyar, dihisab dan dicela. Wa huwa mungkarun wa syarrun. Itu ngarannya mungkar dan itu ngarannya jahat. Yastaujibu ala batini fi'lihi wa huwa takatsuru. Sabuting mungkarnya nih, handak manambahi nang ada. Wa tafakhuru, nah itu menyombongi urang. Azaban nari. Jadi yastaujibu azaban, azab itu jadi maf'ul yastaujibu. Yastaujibu itu kita apa? Mendapat. Wa dzalikal qasdu minhu ma'siyatun wa dzambun liqaulihi ta'ala innamal hayatud dunya la'ibun wa lahwun wa zinatun ila qaulihi fil akhirati azabun syadid. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man talabad dunya halalan mubahiyan muqassiran mufakhiran mura'iyan laqiya Allah ta'ala wa alaihi ghadban." Siapa mencari dunia nang halal itu, balabih-labih karena handak menyombongi urang susah, dan handak babanyak-banyak bisi, dan handak menyombongi kepadaannya, handak pulang artinya baagak, niscaya ia menemui Allah Ta'ala, Tuhan kena marah. Waktu mati tah, waktu inya mati tah, rohnya dicabut, Tuhan sarik. Kada gampangan Tuhan sarik ikam. Waktu masuk ka kalambu ja sajanya lah, bini sarik, nang kaya apa jane. Kada nyaman-nyaman. Uma. Maka sorang handak banar sudah. Inya bajauh, kaya apa? Bah, mun kuda tah iya nang tabera. Fal wa'idu qasdi dzalika bi qalbihi. Wal qismus tsani ay ya'khudhal halala li syahwati nafsihi la ghair. Ini maambil nang halal kada handak basombong-sombong, handak mamuasakan aja, handak bapuas-puas. Fadzalika minhu syarrun, itu jahat jua, yastaujibu alaihil habsa wal hisaba. Kena lawas jua baranai, apa tu, bapanas. Qauli ta'ala, "Tsumma latus'alunna yauma idzin 'anin na'im." Nah, itu tadi. Qala alaihi wasallam, "Halaluha hisab." Napa lagi? Wal qismu tsalis ay ya'khudha minal halal fi halil uzri qadran yasta'inu ala ibadatihi ta'ala. Ini maambil nang halal tadi cagar sangu baibadat. Nah, jar urang bahari gala-gala napa nih? Gala-gala iman kalo. Ha? Ya, bapapagan nih. Wa yaqtasiru ala dzalik, fadzalika minhu khairun wa hasanatul adabun laisa alaihi qada. Itu kada apa-apa. Bal yastaujibu alaihil ajra wal midata, bahkan dipuji itu tah. Sangu ibadat pang. Bujur-bujur mun handak sangu ibadat tu. Ya kan nukar motor salah, aku jar nukar motor nih gasan sangu baibadat, bujur-bujur. Nih kada nukar motor tu bisa jua dibawa pacar, dibawa, nah. Nah, atau diinjamakan lawan kawal, kawal nitu ka Banjarbaru membawa pacar, nah lain. Ini bujur-bujur gasan napa garang niat? Nah. أولئك لهم نصيب مما كسبوا. قال صلى الله عليه وسلم: من طلب الدنيا حلالا استعفافا عن المسألة وتعطفا على جاره وسعيا على عياله جاء يوم القيامة وجهه كالقمر ليلة البدر. Sabda Nabi, barang siapa mencari dunia nang halal, pertama niatnya supaya jangan minta lawan diurang. Mbah lamun kada bisi pencarian kena, habis am minta sumbangan, minta sumbangan, minta dana, minta dana, minta bantuan, bantuan aja. Gara-gara kada bisi pang. Jadi sorong bausaha supaya jangan sampai sorong meminta. Sebuting. Nang kadua, ta'attufan ala jarih, handak mamarasi lawan jirannya. Jika kita handak bakiauan, mbahnya pina kena mbah pukulan, bakariak ayam. Mbahnya pukulan tak bakariak ayam. Hanya mbahnya beujung kalau bakiauan ja pamakanan, pamasakan, kiau ya jiran. Mbahnya beujung tah. Nah, atawa indah ayam mati, duitnya aja bagi-bagi tah. Wa sa'yan ala iyali, nomor tiga niatnya handak maongkosi anak buahnya. Niscaya urang nitu pada hari kiamat kena mandatangi hadrat Allah, muhanya seperti bulan purnama. Bulan purnama itu kan tarang tapi kada silau. Lamun matahari silau, itu jadi diumpamakan bulan purnama, artinya tarang kawa dilihati. Dan bulan itu kalau kita lihati kahada panas. Coba matahari. Itu jadi diumpamakan kal qamar lailatal badar. Dilihati kada silau dan kita paraki kada panas, menyenangakan, itulah disebut bulan. Nah, wa dzalika lamma qasada bihi hadzal maqsudal mahmuda lillah subhanahu wa hadhihi fa'lamha. Fa in qila fama syartul mubah hatta yasira khairan wa hasanatan kama dzakartum, fa'lam annahu yahtaju fi kaunihi khairan fil asli ila syartaini. Supaya jadi baik tadi sini syaratnya dua, ahaduhuma al-hal, wasani al-qasdu. Fal hal yajibu an yakun fi hali uzrin, wa huwa bihaitsu illam ya'khudhu tu'khadhu nafsuhu, wa tafsiruhu an yakun haluhu illam yu'khadh dzalikal mubahu yanqati'u li sababi an fardin aw sunnatin aw naflin. Urang ini apabila kada maambil nang halal tadi, habis kada kawa lagi maamal nang sunat-sunat. Jadinya perlu maambil nang halal tadi supaya nang sunat kawa manggawi. Nah, itu boleh. Nah, fayakun dzalika afdhala min tarkil mubah. Fa inna tarka mubahid dunya fadilatun, karena meninggal nang harus di dunia itu fadilatun, sunat. Fa idza kana al-halu kadzalika fa huwa halul udhri. Wa ammal qasdu fa huwa yaqsidu bihi al-uddata wal isti'anah. Niatnya pulang handak maraja nang sunat tadi. Amun makan nah sapiring aja, nang wajib aja, handak maraja nang sunat kena rubuh. Ujar Udin lawan Dulah ta. Napa? Nih, panjanak nih namanya. Raum. Nah, ayu tambah lagi sebungkus. Sekira kawa nang sunat-sunatnya. Fa huwa an yaqsida bihi uddah wal isti'anah ala ibadatillah. Ay, wa huwa yadhkuru bi qalbi annahu laula ma fihi min at-tawassul ila ibadatillah subhanahu lama akhadtu dzalika. Fa hadza dzikrul hujjah, falamma hasala dzikrul hujjah fi halil udhri sara dzalikal akhdhu minad dunya ala hali khairan wa hasanatan wa adaban. Amma law kana halu hadzal udhri wa yakunu lahu hadzal qasdu wal dzikru, aw yakunu lahu hadzal qasdu wal dzikru wa la yakunu fi halil udhri, fala yasulu dzalikal akhdhu min jumlatil khairat. Nya dua pang syaratnya tadi. Summa istiqamah ala hifdzi hadzal adab tahtaju ila basri qasdin mujmalin bi annahu la ya'khudhu minad dunya biha illa lil uddah. Pokoknya urang ni kada mau bausaha dunia kacuali handak sangu ibadat aja. Maka bebukti nih, pabilanya pakoleh dasar baibadat aja, nang itu tadi pang model urang bahuma tah, niatan pabilanya mangatam handak baibadat aja, maka dasar. Napa nang cagar sangu ibadat? Nak nukar kitab, haut banih jual. Sanda rusak, makanya cagar sekolah nih sanda, jual. Tukar sanda, samunyaan mangaut di situ. Sampai ujar urang bahari, nih jarum tah, maambil napa? Itu niatnya bujur-bujur, artinya bahuma handak sangu ibadat. Mbahnya kena mangatam dasar baibadat gawiannya apa lagi ya? Iya jar guru seman, nyaman ada ibadat. Lamun kinde diduduki. Kinde diduduki. La ya'khudzu minad dunya, kita ngelihat ini salah terus. La ya'khudzu minad dunya bihalin illa lil 'uda ala ibadatillah ta'ala. In saha an dzikril hujjah fi hadin ajza'ahu. Dzakal qasdul mujmalu an tajridi fil hujjah. Qala Syekhuna Abu Bakar rahimahullah, fasaratil umur salasatu mu'tabaratan fi kulli ahadin min wajhin, yakni anna dzikra wal hala mu'tabarani fi husuli kaunihi khairun afdal. Wal qasdul mujmalul muqtadi an basiratin min mazajil adabi mu'tabarun fil istiqamah alaihi. Fafham dzalika rasyidan. Fa in qila fa in akhadha min halal min ad-dunya ala bisahwatin pang, fa hal yakun dzalika maksiatan? Mun inya maambil nang halal tadi pang, karena handak bapuas-puas, apakah itu dosa? Wa hal apakah disiksa? Al akhdhu bil udhri fardun am la? Fa'lam anna dzalika fadilatun wa nusammihi khairan hasanatan. Itu jar sidin amnya sunat, bagus. Wal amru bi amru tadi itu artinya napa? Baadab banar aja. Mun urang maambil nang halal karena syahwat tadi kada baadab karena. Bila urang kada baadab apa abah? Nah, kurang ajar ja baik. Mun urang kurang ajar ja baik, nya kurang. Diajar, nya urang kurang ajar ja baik, nya diajar ja nya. Ya, wal akhdhu bi syahwat syarrun wa nahyu anhu nahyu zajrin wa adabin wa laysa dzalika bi maksiat. Yakunu alaihi adzabun nar. Wa innama anil habs, ya tadi, wal hisab wal laum wat ta'yin, ya diajar. Fa in qulta ma hadzal habs wal hisab alladzi yalzamanil abda, fa'lam anna hisaba an tus'ala yaumal qiyamah. Nang kaya mapa garang nang ngaran diajar tadi, ditakuni. Nang ini nyawa pakoleh di mana? Manggunaakan ka mana? Nang apa niatnya? Nang ini pulang bandanya, sabuting pulang banda nang lainnya banyak bisi. Tahu ini nang apa nyawa niatnya? Mana pakoleh, ka mana gunakan? Ada pulang sabuting ini. Jadi balawas bisi, babanyak bisi, balawas ditahan urang, maka matahari nah. Untung bidadarinya tasabar menanti. Jakanya kada sabar menanti, so tinjaknya so. Mbah laki kemudian datang. Kalambatan di padang mahsyar situ. Fa'lam anna hisab an tus'ala yaumal qiyamah amma iktasabta. Insya Allah mun kita tahu di sini pian, harta itu banyak dibagi-bagi daripada disimpani. Hanya katuju bagi ini kada ibadah lukah. Longor makanya keluar iwaknya. Fa'lam an tus'ala yaumal qiyamah amma iktasabta wa fi madza anfaqta wa madza aradta bidzalika. Wal habsu habsun anil jannah muddatal hisab. Itu artinya ditahan tadi kada masukkan surga dulu karena ditakuni yang talu macam tadi. Wa dzalika fi arasatil qiyamah baina ahwaliha wa makhawafiha uryanan afsana. Mana artinya apa? Batilanjang, mana haus, wa kafaika baliyatan. Cukup aja kalau itu sudah di sini balanya. Fa in qila, fa idza qad ahallallahu lana hadzal halal, fal laumu wat ta'yir ya'ti bima. Amun sudah nang halal tu dibulihakan Tuhan, kanapa pulang jadi kita tu diajarnya? Fa'lam anna lauma wat ta'yir li tarki adab, karena kurang adab, artinya kurang ajar. Kaman ujlisa ala maidatil maliki, ini urang katanya didudukakan di hadapan raja. Fatarakal adaba, ini nah, kan raja-raja tu makan bakursi kalau lalu duduk. Datang-datang ini duduk di kursi raja. Banyu raja dipinum habis. Nasi iwak raja tutuinya. Ayo kada baadab lalu nini. Nang kaya mapa? Fa innahu yu'ayyaru bidzalika. Banyak ini dimamai urang. Bisa dibelahinya raja tak. Nah, wa in kana ta'am lahu mubahan, sekalipun raja tu maundang inya makan situ jua, tapi kada baadab lalu. Banyu raja diminum. Wa in kana ta'am lahu mubahan fal aslu fi hadzal bab annahu ta'ala khalaqal abda li ibadati. Nah, pendeknya kita kembali kepada modalnya. Kita diulah Tuhan di dunia ini semata-mata ubudiyah aja nah. Baibadat aja. Kawalah baibadat mun kada nuntut ilmu. Nuntut ilmu baibadat, baibadat nuntut ilmu, baibadat aja nuntut ilmu ampih kada mau jua. Nuntut ilmu aja baibadat kada mau, mesti dua-duanya. Kaya di sini nah, baibadatnya ada, menuntut ilmunya ada, mun nang dua ini mesti sudah nih kada boleh ditinggal nang dua ini. Kalau pang kita bamulutan aja lah, aja kada baca kitab, kada bisa, mesti ada kitab dibaca. Baca kitab aja lah, bamulut kada, mesti lawan wiridnya. Wirid ini umpama wirid mulut, ya kan wirid yang lain kabar aja. Mesti dua-duanya mesti ada, namanya majelis, mesti dua. Kitabnya ada, wiridannya ada. Nah, itulah asal kita dijadiakan. Cuma kita nah hanyar aja nah, seminggu dua kali jua. Waktunya pulang sampai pukul 10 liwat ketinggian malam. Nah, ulun gin rasa uyuh jua ketinggian malam. Oleh sebab itu kita mulai malam Kamis di muka ini nah. Hari Arba kena limbah asar mulai membaca kitab. Baca kitab limbah asar hari Arba. Jadi malam Kamis limbah sembahyang magrib, limbah sembahyang magrib, wiridnya gin limbah asar hari Arba jua tuh, wirdul latif, Yasin, Tabarak, baca itu aja. Badahulu. Jadi limbah tuntung sembahyang magrib lawan sunat ba'diyahnya kita tinggal membaca dalail aja lagi. Baca dalail aja kalau istighfar, mahadang isya contohnya. Munnya ada aja waktu lagi baca pulang kitab. Kalau gin baca kitab pulang malam Kamis. Ini baalih waktunya kada limbah isya lagi, untungnya limbah asar sampai ke isya tuntung. Mintu aja jadi limbah sembahyang isya kita kada apa-apa lagi. Terserah aja. Nang kaya itu jua kena pulang malam Jumat. Nah, hari Kamis tah limbah asar sampai isya malam Jumat jua. Jadi limbah isya kada ada lagi acara. Ada ni kan limbah isya terus nah. Nah, acara limbah isya guringan aja sudah habisnya. Kalau kawa bangun pukul 2. Kalau. Nah, lawas saja mau sudah ini dulu ya, cuman ya bulik, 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 bulik. Kita kada kawa pang lamun kada. Mun kada biiznihi jua ya kalau kada kawa. Karena biiznihi kada kawa. Kada berberkat kan. Nah, insya Allah kaya itu. Nah, kena malam Ahad mintu pulang tah. Hari Sabtu kena tah limbah asar sampai ke malamnya limbah sembahyang isya bisa juga. Jadi acaranya baca kitab dulu. Apa? Badahulu tangannya. Menang siang aja baca kitab masa salah magrib misalnya itu, mun ada waktu baca kitab, baca kitab, nya kada tak biasa aja sudah baca mulud misalnya. Nah, malam Sanayan mintu jua pulang. Hampir nang model kaya ini lah kena, limbah asar mulai baca kitab limbah asar, sasalah magrib isya baca mulud untungnya. Betul baca mulud sembahyang isya bulikan aja dah. Mintu aja baalih waktunya. Mah kada kawa lagi, aku jam maka aku limbah asar tu haur. Aku kada baundangan nang haur jua. Mun urang haur, urang karing, aku kada mau anu jua, undang jua kada. Maka aku maajar ja limbah asar tu, aku kada mangiau urang nang maajar-ajar tu, ini nang kosanya aja. Nang kosa, nang kada kosa tu kada. Anu kita nang baik ini gini larut, 10.30. Larut. Lah, insya Allah ta aja, insya Allah mudah-mudahan. Hanya pukul 5, 4.30 kan, terserah Tuhan ya kena. Limbah asar. Limbah urang di Jawa-Jawa di Hadramaut itu tanya, mahadang magrib aja, lawan mahadang isya tu jinya. Tu jinya. Basulungan banyunya, urang cangkir sebuah aja cangkirnya tu nah. Manyaduluk masih nah, baginya tu ada nang bajalan bagi buah cangkirnya sirupan sorang nah. Sudah aja kena kupi tu jua cangkir halus tu jua nah, kalinya banyak pang cangkirnya bajalan ini nah. Ampat lima ikung nang bajalan tu tadi ranjahnya aja urang banyak ni, urang banyak ni kiau-kiauan jua banyak. Minta kan pemakanan apa-apa pang ya. Urangnya kada banyak jua nang itu, paling 100. Di sini urang pian berapa ribu? Kada keakuaan. Kada ada aja pian mulai bahari. Kalinya bahari banar pang nang sedang-sedangnya. Tigasnya 200 tahun sudah nah. Kada ada jua nang kaya ini usianya banyaknya. Bakitab lebih separuh kada ada. Kada ada. Dulu lah 200 tahunan. Tapi kita ini kan 200 jua pang umur. Ujar. Ujar. Kada ada. Gagampangan pang pian takarubut di sini nang wali-wali nah, nang mangarang kitab ni wali-wali barataan kalo, nang mangarang kasidah macam-macam takarubutan. Nang ianya Ruhul Mustafa itu pang. Ya kakada nitu kada datang urang. Ya kah? Ya kakada nitu, nya di mana ada nitu, di situ urang datangan. Di mana ada nitu, di situ nah. Bahari Rasulullah tu mukimnya di mana? Di Siwon, di kaya Habib Ali. Jadi urang di sana datangan semuanya. Sampai ada urang ziarah ke Madinah, tak dapat Siti Fatimah aja. Ujar yang baziarah ini Habib Ali ngaran sidin. Urang-urang Habib Ali Al-Madani mintu aja ziarah ke kubur Nabi, kada ada Nabi di kubur. Takuni Siti Fatimah anak, di mana artinya datu? Ujar Siti Fatimah, datu tahu nyawa di Siwon, kalinya ada di sini pang. Hah? Kita. Iya, nang jadi siun tu diberaki urang banar. Ini ada. Tapi urang nang picak kada melihat pang. Nih, itu nang jadi diberak urang kadanya Habib Alinya pang. Kada Habib Alinya ini ada. Itunya ada. Habib Ali paham banar ya kada nini. Iya, nang sidin sering bebacaan kan, "Wa'lamu anna fikum Rasulullah," jar sidin. Acak banar, "Fikum Rasulullah," jar sidin. Ya kada berkatil Mustafa jina wajal khair marrah, man hadar jam'ana yarji' bihajjah wa umrah. Almar'u ma'a man ahab. Siapa nang paling dikasihi Nabi, Nabi di situ. Almar'u ma'a, ma'iyah, ikhtisasiyah. Siapa nang paling dikasihi Nabi, Nabi di situ. Di situ sudah. Almar'u ma'a ahab, huna wa fil munqalab. Itu kalau jar tafsirnya, huna wa fil, kalau hadisnya kan almar'u ma'a man ahab, tafsirnya huna wa fil munqalab, di sina, di sia, dan seterusnya. Ma'iyahnya ini ya. Bah mun kadada nitu, di higa urang ini kan kawa. Urang salih itu samunyaan di higa Rasulullah. Rasulullah itu salawasan di higa inya, dalilnya kita membaca, "Assalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaina wa ala," ini atafnya kepada kata alaika wa ala ibadillahi sholihin. Wa ala wa audu khafidin lada atfin ala dhamiru khafdin laziman qad ju'ila. Wa ala alaika wa ala ibadillahi sholihin. Itu ataf situ apabila diatafkan parak kada. Parak kada. Kaf tu huruf hitaf kada. Huruf hitaf itu mengumpul antara mukhatib wa mukhatab. Mukhatib dan mukhatab takumpul di dalam kaf khitab. Jadi kalau kita membaca assalamu alaika atau anta, kita termasuk di situ, urang itu pun termasuk di situ. Maka kaful khitab ini hadrat namanya. Karena disebut hadrat, takumpul al-hadir wal nang sebutingnya. Nah, di situ. Ini kan mukhatab, kaf itu coba nang dia ilmu Allah Ta'ala jua, ilmu alat itu ilmu Allah Ta'ala jua. Nah, jadi kita kalau paham di situ tuh, di mana andaknya Rasulullah, dikayah orang yang mengasihinya. Almar'u ma'a man ahab. Itu kaful khitab itu adalah diumpamakan hadrah. Kalau bahasa kasarnya adalah mahal. Nah, di situlah si nang mukhatib di dalam situ jua, nang mukhatab dalam situ jua. Karena ini kaf adalah hadrah. Jadi masuk di dalam lautan situ badadua. Apabila badadua di situ, nah apa nang dilihat lagi? Ini ada lain pang pada nini ja. Ini pada lihat hanya baganti lihat, baganti pender, baduanya di dalam hadrat situ. Itulah jadi assalamu alaika. Itulah jadi wa ala ibadillah. Ini tahu itu terserah ya, percaya kada percaya terserah. Dalilnya cukup, bersyukur ya. Mbah sekalian ilmu alatnya macam-macam ya kalau nah kita biar kada melihat, percaya banar lawan nang melihat. Habis ya sudah, percaya banar lawan nang melihat, cukup aja sudah. Itu kaedahnya dari kaf tadi tah adalah hadrat mengumpul antara mukhatab lawan mukhatib. Mukhatib juga isim fa'il tak? Ya kan? Nah, itu terkumpul dalam kaf itu sudah, assalamualaika. Jadi apabila kita membaca assalamu alaika, kaf itu tadi kaful hadrat, khitab nah ya hadrat lah. Nah, lah itulah yang disebut Hadrat. Mudah-mudahan untuk man hadar jam'ana jadi kali yarja bihajjah wa umrah. Fa'lam anna lauma habis tadi wa ta'yir tarkil ada kaman ujlisa al pada ada fa innahu billah wa in kana ta'ala man ta'ala anna Allah ta'ala khalaqal abda li ibadatihi wa huwa hamba abdun lillahi ta'ala min kulli wajhin fa haqqa lil abdi an ya'budallaha ta'ala min wajhin yumkinuhu wa yaj'alu aw yaj'ala af'alahu kullaha ibadatan min ayyi wajhin amkanahu. Nah, inilah sudah modal keren. Kada bagaduh lagi putingnya guru syukur ai. Sedikit ke dunia, banyak kah kada bagaduh, pokoknya ibadat aja nang dihadap habis aja. Jadi kada bagaduh dunia ini banyak sedikitnya, kada bagaduh lagi nih. Yang haja nih handak nih. Jadi wali lah sugih-sugihnya. Pokoknya asal ibadat aja nang digawi habis aja. Urusan itu dikit banyaknya kada jadi kisah. Fa in lam yaf'al dzalik wa athara syahwata nafsihi wa istaghala bidzalika. Nah, lamun taganggu ibadat, ma'a tamakkunihi min dzalika min ghairi, padahal kawa aja baibadat. Mbah mangaji kada umpat, bamulud kada umpat, baburdah kada umpat, gawian bacari. Nah, padahal waddaru daru khidmah wa ibadah. Sedangkan kita masih dalam dunia. Dunia ini wadah cagar baibadah. La daru tana'um wa syahwah, wa syahwah. Fa yastahiqqul lauma bidzalik wa ta'yira min sayyidih. Maka Allah Ta'ala kena mahinaakan kita. Fata'ammal hadzal asla rasyidan wa la haula wa la quwwata illa billah. Fa hadzal jumlah allati aradna bayanaha fi islahin nafsi wa iljamiha, artinya mengekang bilijami taqwa, far'aha, palihara, haqqaha wahtafidh biha jiddan tafuz bil khairil katsir fid darain insyaallah taala. Wallahu waliyul ismah wa taufiq bi fadlihi. Al-Fatihah. Alhamdulillah rabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi. Nas'aluka hubbaka wa hubba man yuhibbuka wa hubba kulli amalin yuqarribuna ila hubbika. Allahumma astur uyuba muallimi anna wa la tadhhab barakati ulumihim anna. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Walhamdulillah ala kulli hal. Wa na'udzu billahi min harri ahlin nar. Sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah. Masya Allah. Ampun maaf. Itu menjauhkan diri setiap apa-apa yang ditakuti oleh diri akan kemudaratan yang dinisbahkan untuk agama, menjauhkan sesuatu yang memudaratakan agama. Misalnya seperti seorang yang sakit lalu menjaga dirinya, menjauhkan seluruh sesuatu yang memudaratkan badannya, dari makanankah, minumankah, buah-buahan atau lainnya. Tsumma alladzi yukhafu minhu ad-durru fi amri ad-din qismani, mahdul harami wal ma'siyati wa fudulul halali. Kemudian yang ditakuti daripadanya mudarat pada agama kita, bendanya itu cuma dua macam. Pertama yang haram, maksiat, dan yang kedua nang halal, nang labihan. Li'annal istighala bi fudulil halali wal inhimaki fihi yastajirru sahibahu ilal harami wa mahdil isyan. Karena bahwasanya mengerja dengan nang halal labihan serta bersungguh-sungguh di dalamnya, itu membawa akan orang yang mempunyainya kepada mengerja nang haram dan maksiat. Wadzalika, yang demikian itu, li syarahin nafsi wa tughyaniha wa tamarrudil hawa wa isyanihi, karena sangat lobanya nafsu dan sangat melimpati batasnya nafsu serta nakalnya hawa dan maksiatnya. Faman arada an ya'mana ad-darara fi amri dinihi ijtanabal khatara wamtana'a an fudulil halal hadaran an yajurrahu ila mahdil haram. Maka siapa-siapa yang bermaksud bahwa ia selamat daripada kemudaratan agamanya, niscaya apa yang mengerjakan, apa yang mengakibatkan bahaya dijauhinya. Dan ia menjauhi akan yang halal labihan karena takut kalau pina malalar kepada nang haram. Ala ma qalahu sallallahu alaihi wa alihi wasallam. لتركهم ما لا بأس به حذرا عما به بأس. Artinya, إنما سمي المتقون متقين لتركهم. Setelah, hanya saja orang takwa itu diberi nama muttaqin karena mereka meninggalakan ما لا بأس به, akan lalabihan nang halal. حذرا عما به بأس, karena takut kalau pina malalar kepada nang haram. يعني لتركهم فضول الحلال حذرا عن الوقوع في الحرام. Jadi, فالتقوى البالغة الجامعة اجتناب كل ما فيه ضرر لأمر الدين وهو المعصية والفضول. Maka takwa yang sempurna, yang mengumpul, yaitu menjauhkan seluruh apa yang di dalamnya memudaratkan agama, maksiat dan lalabihan nang halal. هذا تفصيلها. أما إذا أردنا تحديدها على موضوع علم الشرع فنقول حد التقوى الجامع تنزيه القلب عن شر لم يسبق عنك مثله بقوة العزم على تركه حتى يصير ذلك وقاية بينك وبين كل أمر. Adapun secara batasnya itu takwa, takrifnya itu takwa, yaitu membersihkan akan pikiran dari kejahatan-kejahatan. Artinya jangan sampai ada memikirakan kejahatan. Pabilanya tapikir, lalu handak aja gawi. Jangan sampai ada di utak kita itu tapikir nang kada bagus. Banyak ada pikiran nang kada bagus tu, lalu handak gawi aja kananya. Nah, dimapa supaya jangan ada pikiran itu? Nah, iya am ta nang ujar Tuan Hatib saban-saban Jumahat kah, ولذكر الله أكبر. Iya, mengingatakan Tuhan jua ya nang dibabanyaki. Mau urang mengingatakan Tuhan aja, adalah taingatakan nang jahatnya? Kada ada. Jadi kada ada pikiran nak maraja nang jahat. Yang diingatakannya Tuhan aja pang. Hah? ولذكر الله أكبر. Mengingatakan Tuhan. Apalagi yang ثم الشرور ضربان، شر أصلي وهو ما نهى الله عنه تحريما كالمعاصي المحضة، وشر غير أصلي وهو ما نهى عنه تأديبا وهو فضول الحلال كالمباحات المأخوذة بالشهوة. فالأولى تقوى فرد. Itu artinya nang jahat itu dua macam, ada nang asli yaitu haram seperti maksiat. Ada nang kada asli yaitu nang dilarang Allah karena mendidik, ialah nang halal nang labihan seperti banda-banda nang harus, nang diambil harus itu dengan niat nafsu, bukan niat agama. Itu artinya بالشهوة, niatnya syahwat. Amunnya niatnya cagar ibadat lain, model makan tah niatnya handak تقوي للعبادة kan lain kalau model guring tah istirahat dulu, kena amunnya bangun handak pulang menyambung, bukan ibadat ngarannya tah. Jadi ini بالشهوة, maambilnya nang harus tu بالشهوة, إنما الأعمال بالنيات. Ujar arwah guru bahari, وقدم النية قبل العمل. Ujar guru, وقدم النية قبل العمل, pasang niat dulu. Barangnya harus tapi niatnya niat bagus, jadinya jadi sunat. Jadi janganlah kita jahat sangka kepada orang yang mengambil nang harus itu, karena kita kada tahu di niat sidin. Si kitanya ini nang diperiksa apa niat kok. Nah, ya kalau ini kita kepada orang disuruh husnudzan, kepada nafsu kita disuruh suudzan. Ini kebanyakan kita ini suudzan kepada orang lain. Orang lain mengambil nang فضول الحلال, lalu